بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Tin meqqer mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i tmurt, i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Ad d weltma tacerɛit i d-ittɛeddan lawan-agi, yal ddurt, deg wayen i d-nettheggi waytmaten-nneɣ lmacayix u lasatida, i deg tiririn ɣef sswalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, d ayen i yessenfɛen lɛamma lɣaci, yerna d ayen i yessenfɛen win i d-iseqsan akk win i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ṛeḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i wass-agi. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم، بارك الله فيك الحاج. Daymen nettheggi i lmendad uheggi lmewsem lḥiǧ, lmerweḥ-nni, meḥsub igerrez yiwen ad s-izwir akkagi bac ad d-iheggi lḥaǧ-nneɣ. Win mi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala aseggas-agi ad d-iḥuǧ, yerna am akken i qqareɣ ɣur imeqqranen, isawel-as-id umḍiq-inna. Madam isawel-as-id, madam dinna, neɣ mi d-isawel umḍiq-inna, ad iruḥ iheggi iman-is, yerna isewjed iman-is mliḥ, biḥit ad d-yejmeɛ ayen ad yeǧǧen, ad d-iḥuǧ lḥeǧǧ lmebrur, الذي لا جزاء له إلا الجنة, akken i d-yenna ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. Fagi nekkni ad nebdu akkagi zik lehdur i temsal i d-iṭṭɛen rrukn-agi, tigejdit-agi iṣeḥḥan i lislam, i tgejda i xemsa, yerna d lmaɛuna, xaṭer kumatneɣ ticki yewweḍ ar dihinna, mu yesɛa ara tiktiwin-agi uqerruy-is, mu yesɛa ara lmeɛlumat-agi-nni, ad ikcem i lḥir, yerna nettkukru belli ad inɛettab dihinna. Ɣef wayagi, a Ccix Burbiya, ass-agi, mada bɣiɣ ad nehḍer ɣef umezruy, lmeɛna n lḥiǧ, amek i d-yettwacerreɛ lḥiǧ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣaḥ a lḥaǧ, ncallah Rebbi ur yettḥram ara di tezwara lmumen i wakken ad yaweḍ ar umekkan-agi, amekkan-agi i iqeddes Rebbi subḥanahu, ameqqraḥan, yejmeɛ-d aṭas n lɛibadat, aṭas n lumuṛ. Ɣef annect-agi ula d Nnabi صلى الله عليه وسلم yefreḍ-it taggara n tudert-is. Neẓra belli lḥaǧ yella yefreḍ-d Rebbi subḥanahu taẓallit, mbeɛd yerna yefreḍ-d fell-as zzakat, taṣadaqa tella d zzakat i d-yerna leɛcur, mbeɛd yerna yefreḍ-d fell-as tuẓumin, Remḍan, mbeɛd yeǧǧa arami qrib, yeɛni, ad tekfu tudert n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم bac yefreḍ-it-id Rebbi subḥanahu lḥeǧǧ-agi. Ɣef ayɣer? Arama amzun yebɣa ad d-yini Rebbi subḥanahu wagi d taggara n lɛebd. D taggara, ama d-tiniḍ lɛebd ma ilaq qrib ad yemmet, ilaq ad, ur d-neqqar ara, yeɛni, din ad iḥuǧ, nebɣa ad d-nini belli aḥuǧǧu yettcemmel-d, yettjmaɛ-d yakk lɛibadat. Idrimen ilaq ad tefkeḍ, ad teǧǧeḍ lwaldin, ad teǧǧeḍ dderya, ad teǧǧeḍ axxam, yeɛni amzun yekfa ad truḥeḍ ɣer Rebbi subḥanahu. Wagi d lmeɛna-ines, yeɛni mliḥ mliḥ. Uqbel ad nuɣal ar umezruy-ines deg wawal n Rebbi subḥanahu, Lqur'an Lkarim, neẓra belli, yeɛni lḥeǧǧ-agi, isem-agi n lḥeǧǧ yella si zik, axaṭer d lḥaǧ ad truḥeḍ ad tzureḍ aṭas n uqan lḥeǧǧ. Ad tuẓer ana, rubbama lmeɛna-is, yesɛa lmeɛna-is n nniya, lqasd, walakin nniya, zma txedmeḍ kada, zma txedmeḍ kada, walakin ma d-tiniḍ ad ḥuǧǧeɣ, acu lmeɛna-is? Ad truḥeḍ ar yiwen umekkan. Yuɣal amekkan-agi tellement medden ttasen-t-id aṭas, isem-is Rebbi lḥeǧǧ. Lmeɛna-is lḥeǧǧ-agi, neɣ lḥeǧǧ-agi, lmeɛna-ines aṭas medden yaqṣudunahu, sɛan nniya ad d-asen s kul amḍiq, yal amḍiq, yal amdan ad d-yettas umkan. Lkatra-agi, wagi d lmeɛna-ines mliḥ, axaṭer yesɛa nniya. Mbeɛd, bien sûr, yella ɣef acu i d-yusan dinna, ad d-iẓur, i wakken ad iɛbed Rebbi, i wakken ad itub, i wakken ad isteɣfer Rebbi subḥanahu, i wakken ad ittru, i wakken ad s-isru, ad ittru i Rebbi subḥanahu, mačči i yimdanen. Ɣef annect-agi tarixiya. Ḥetta ddiyanat nniḍen yella lḥeǧǧ. Ḥetta ddiyanat taqdim, lḥeǧǧ-agi. I Vatican, i Fransa, i Lourdes, akk. Neṣṣeḥ. Walakin lḥeǧǧ i icudden ar umezruy, ar ttarix, ar l'histoire n lanbiya imeqqraḥanen, xaṭer lanbiya-agi mačči kan ɣur-neɣ i d-usan, usan-d irkulli ar linsaniya, ar lɛibad merra, pour l'humanité. Aqerru-nsen anwa-t? D Sidna Ibrahim Lxalil. Armi d-qqaren Iwdayen, qqaren-d Ibrahim d nnabi-nneɣ weḥd-nneɣ. U imasiḥiyen qqaren-d wagi d nnabi-nneɣ. Inselmen qqaren-ak wagi d nnabi, nna xaṭer d jeddi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم Muḥemmed. D netta i d jeddi-s, d netta i d-yesɛan Ismaɛil, Sidna Ismaɛil yusa-d armi d-yewweḍ ar ccejra n nnbi ucbiḥ. Tamezwarut, a Lḥaǧ, iḍker-d Ṛebbi Lqur'an Lkarim ayat katira. Tella surat Ali Ɛimran, anda i d-ifreḍ Ṛebbi lḥeǧǧ-agi, tella surat Lbaqara, anda i d-iḥekka l'histoire, yeɛni muqan amezruy n lḥeǧǧ-agi, Mekka, Lkaɛba, Ṣṣafa, Lmerwa, Ɛarafa, surat Lbaqara, yella tasuret isemma-yas Ṛebbi surat Lḥeǧǧ, tasuret umi isemma s yisem-agi. Tamezwarut, iḥedded-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, yeɛni yenna-yaneɣ-d belli lḥeǧǧ-agi ar yiwen n lǧameɛ amezwaru, yeɛni Lkaɛba-agi d lǧameɛ amezwaru. Atan d'abord tamezwarut, Ṛebbi d-yufan akk di ddunit. Wagi déjà Ṛebbi t-id-yennan, mačči d nekkni, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, deg wawal-is: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. للذي ببكة، أي بمكة. Acimi dagi isemma-yas Bekka, yerna yeqqar-d Mekka? Tura akkagi, lɛulama aṭas, yeɛni, xtalfen di Bekka-agi u Mekka-agi, llan kra même i d-yewwin liɛǧaz lɛilmi daxel-is, llan baɛḍ lɛulama nnan-ak même tasuret-agi tesɛa akkagi kra iɛǧaz, yeɛni liɛǧaz lbalaɣi, u liɛǧaz ḥetta lɛadadi, ɣef kalimat Bekka-agi, wa ɣir Mekka. Wa in kan, yeɛni, lɛulama kulli d ismawen i tesɛa Mekka-agi. Mekka d isem nniḍen. D isem nniḍen fell-as tsemma. Ṛebbi yenna-d belli wagi, Lkaɛba-agi, d lǧameɛ amezwaru i yebna Sidna Ibrahim, ad d-yas beɛd qalil, فيه آيات بينات مقام, akkagi ar Iɛraben tettwasemma Bekka, Mekka. Lmuhim, yenna-d Ṛebbi dagi: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا، مباركا وهدى للعالمين. Yenna-d: ولله على الناس، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Akkagi, tamezwarut, idan Ṛebbi deg umezruy yenna-d Lkaɛba-agi d lǧameɛ amezwaru i yellan ɣef lqaɛa. Wis sin, Ṛebbi i s-d-yennan i Sidna Ibrahim anda ad t-ibnu, amekkan umi neqqar Mekka-agi, Mekka, axaṭer Lkaɛba tusa-d di Mekka. Ṛebbi ixtar-as-d amkan-agi i Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-d di laya: وإذ بوأنا إبراهيم، أو لإبراهيم مكان البيت. Ay Ṛebbi, yesban-as-d amkan, armi kra n lɛulama nnan-d ula d Ǧibril iṣubb-d, yenna-yas-d i Sayyidina, Umuna Haǧer, yenna-yas deg umkan-agi ay yebnu i Sidna Ibrahim, argaz-im, c'est-à-dire argaz-im u Sidna Ismaɛil, lbeyt aw lmesǧid l-awwal. Idan Ṛebbi iḥedded-d, yenna-d amḍiq anda ay yili lbeyt-agi. Wagi wis sin. Ur sbedden amḍiq. Wagi teḍra deg umezruy n inselmen, ṣṣeḥ. Lqaramiṭa nni bɣan ad t-awin anda. Bɣan ad t-awin anda nniḍen lqaramiṭa. Ɣef wannect-agi, idan Ṛebbi ibeyyen-d amkan i Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-yas deg umkan-agi, u yenna-yas ula i tmeṭṭut-is, umi neqqar Haǧer, belli deg umkan-agi ay yebnu Sidna Ibrahim lǧameɛ-agi amezwaru umi neqqar Lkaɛba. Wagi ad nhedder toujours tarixiyan, yeɛni di l'histoire, deg umezruy. Wis tlata, Ṛebbi sebḥanu yenna-d anwi t-yebnan. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Atan Sidna Ibrahim ay ibennu, وإذ يرفع. Yewwi-t-id même s fiɛl lmuḍariɛ i d-qqaren lɛulama, wakken ccɣel ad nɛic, ad nɛic, ad nidir deg Sidna Ibrahim. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. Wari-aneɣ-d amek ad nḥuǧ, amek ad neẓẓal di lǧameɛ-agi amezwaru. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ibeyyen-d Ṛebbi sebḥanu belli d amkan n listiɣfar, d amkan n ttawba. Sidna Ibrahim d amezwaru, netta i yebnan akked Sidna Ismaɛil. Wagi deg umezruy, bac ad nẓer belli ad nhedder toujours ayen i d-yusan di Lqur'an Lkarim. Wis tlata, amek i neẓra, Ṛebbi sebḥanu iḥedded-d larkan. Acu ad nexdem di lǧameɛ-agi amezwaru? Acu, ṭawaf neɣ, iḥedded-d aṭas n layat, iḥedded-d kadalika, yenna-yaneɣ-d, yemla-yaneɣ-d zzman i melmi ad nḥuǧ. Ṛebbi sebḥanu yeqqar di laya: الحج أشهر معلومات. Lḥeǧǧ yesɛa kra igguren anda i d-ttḥuǧǧun, umi neqqar Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerram, lachur lḥurum, igguren, yeɛni, iqeddsen Ṛebbi sebḥanu. Tlata igguren-agi din i d-ttḥuǧǧun imdanen. Ṛebbi dan iḥedded-d kadalika acu nexdem dinna. Umi neqqar إن الصفا والمناسك، إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Ad iḍewwer seg-sen. Iḥedded-d kadalika Ɛarafa, zi anda laya nniḍen di surat Lbaqara: فإذا أفضتم من عرفات. Ma yella tṣubbem-d si Ɛarafa, yeɛni mi ttruḥun ttbeddan di Ɛarafa-agi, armi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة. Yeɛni, acu i nebɣa ad d-nini, ma nwala akkagi akk layat-agi i d-newwi akk lḥaǧ, nebɣa ad d-nini belli lḥeǧǧ-agi yewwi-t-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim s lekmal-is tarixiyen, deg umezruy-ines. Anda, amekkan, anwi t-yebnan, acu ilaq ad txedmeḍ daxel, lmanasik-ines, yewwi-d Sidna Ibrahim akked Ismaɛil asmi t-bnan, asmi deɛɛun Ṛebbi subḥanu, asmi steɣfiren, asmi s-nnan i Ṛebbi, wari-aneɣ-d amek ad nḥuǧ. Ṛebbi wara-yasen, yenna-yasen, ata, ilaq ad d-ḍewren fell-as. Mbeɛd, yusa-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ikemmel-d ayen, yeɛni, mu neqqar ccuruṭ walarkan irkelli, ikemmel-iten-id asmi d-iḥuǧ, yeqqar-asen: خذوا عني مناسككم. Asmi d-iḥuǧ deg useggas wis 10 di lḥiǧǧa, yeɛni di 9 من ذي الحجة, deg waggur-agi i d-ttḥuǧǧun yinselmen, i d-nḥuǧǧu akk imdanen, iwara-yasen-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amek ilaq, imḍiqen, ansi ilaq ad ḥuǧǧen, amek ara rsen, acu ad d-inin, acu ilaq ad xedmen, acu, yeɛni, ikemmel-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ttafaṣil. Idan, tarixiyen, lḥeǧǧ yebda-d, nezmer ad d-nini, 4000 سنة. Yeɛni, 2000 ans, 2000 سنة قبل سيدنا عيسى عليه السلام. Nezmer ad d-nini nesɛa 4000 iseggasen, 4000 ans, yeɛni d lɛibada akk taqdimt akk i yellan, yeɛni i d-wwin lanbiya irkelli, llan ttḥuǧǧun-d, ttruḥun ar umkan-agi i wakken ad kemmlen deg umezruy, di ttarix i d-yebda Sidna Ibrahim Lxalil. Ad k-yeɛfu Rebbi, aseqsi wis sin, llan waytma-tneɣ seqsayen, qqaren-ak, acu lḥikma i yeǧɛel Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d lḥiǧǧ-agi, icerreɛ-it-id, iferḍ-it-id? Ziḍ lḥaǧ, ma iwali yiwen mliḥ lḥeǧǧ-agi, ma yella yeɣra-t kan, wagi afik tura ma yella iruḥ ar dinna. Ma yeɣra-t kan, ad ifhem kra n temsalin, kra n lasrar, kra n sser n lḥeǧǧ-agi. Tamezwarut, ma truḥeḍ ar umkan-agi, wa d-asen akk imdanen ar umkan-agi. Dinna ad ruḥen amzun ad ttruḥun ar Rebbi subḥanu, xaṭer wagi Bayt Allah, d axxam n Rebbi subḥanu. Acu ad ǧǧen? Ad ǧǧen, amek i d-nebda awal, ad ǧǧen tawacult-nsen, ad ǧǧen cci-nsen, yezmer ad yili milliardaire, d imelyaren i yesɛa, ad ten-yeǧǧ. Ur yettawi ara yid-s. Ad isellem i kullec. Ad isellem kulci. Ad yeǧǧ arraw-is a lḥaǧ. Ad yeǧǧ llebsa-nni i yella yettlusu. Ad yeǧǧ rrwayeḥ-nni i yella ixeddem. Ad yeǧǧ ayen akkenni yella s wacu yettzuxxu. Ad yeǧǧ kulci a lḥaǧ. Idan, nezmer ad d-nini belli wagi iruḥ ar Rebbi subḥanu. D laxert, laxert. Iruḥ ar laxert. Idan, lḥikma akk tameqqraḥat i d-qqaren inselmen, yeɛni imusnawen imeqqranen, qqaren-d: يذكرنا باليوم الآخر. D laxert i ɣ-d-ismektay lḥeǧǧ-agi. Xersum ass n Ɛarafa, lsan akk yiwen n llebsa. Swaswa. Snat lfuḍat. Snat lfuḍat-agi ar imusnawen ttmektin-d belli truḥeḍ ar uẓekka, axaṭer-nni d lekfen, d acebḥan, d lekfen. Lekfen, lmeɛna-s ad k-d-ini tura, ukan ad txedmeḍ akk lxir, ad tḥewṣeḍ ad tawiḍ laǧer, ad tedɛuḍ Rebbi, ad tẓalleḍ aṭas. Yettmektay-d lɛebd ad immet. Lekfen kadalik, yettmektay-d lɛebd ur d-yettuɣal ara. Ɣef wannect-agi, ma iweddeɛ yiwen axxam-nsen, yeqqar-as: balak, ahal tara, ad d-uɣaleɣ neɣ ur d-ttuɣaleɣ ara. Idan yesmektay-d kadalik lɛebd, amzun atan ad immet, ad iruḥ kadalik Rebbi ad t-yesteqsi. Yesmektay-d a lḥaǧ kadalik ma yeddawar yiwen ad iruḥ syagi, ad iruḥ ad yettawar yawm lqiyama. Ma yili medden di laxert, ma d-bedden akkenni, ad ugaden, yiwen axaṭer yexdem ayen n dir, yiwen yeffelṭa, yiwen yeḍlem wayeḍ, kul yiwen ad yetterwal, wa ad yettruḥ ar wa, wa ad yettwali amek Rebbi subḥanu ad s-isemmeḥ neɣ ur s-isemmeḥ ara. Donc, ṭṭawaf-agi i nxeddem, ma d-ndewwer bayn Ṣṣafa walmarwa, ad truḥeḍ ar Ɛarafa, mbeɛd ad tṣubbeḍ, ad truḥeḍ. Lɛulama wagi amzun mazal ur yeẓri ara yiwen hal huwa ad yekcem ar lǧennet, neɣ Rebbi ad iruḥ ad t-iḥaseb. Ɣef wannect-agi tesmektay-d, c'est une, yeɛni d ass yiwen ad ixdem, ad ixemmem, ad ixemmem ma yella yeḍlem ad d-yuɣal, ma yella ifelṭa ad d-yuɣal. Yeɛni wagi, ɣef wannect-agi d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win iruḥen ar lḥeǧǧ ad d-yuɣal, rubbama ad d-naweḍ ar ɣur-s, ad d-yuɣal amzun acu yexdem n seyyi'a. Axaṭer yefhem annect-agi. Am llufan amecṭuḥ. Neṣṣeḥ. Tenniḍ-d awal, yawm Ɛarafa kadalik, ma bedden dinna, ar lɛulama, ma bedden akk deg yiwen umkan, akkagi Rebbi subḥanu yawm lqiyama ad ɣ-d-isbedd. Ad nili gar yawm lmeḥcer. Ad ɣ-d-iḥcer Rebbi, ad ɣ-d-isuffeɣ akk seg iẓekwan-nneɣ, si tmeqbrin, ad nbedd deg yiwen umkan kan. Amkan-nni akk, yeɛni taxelqit ad tbedd gar ifassen n Rebbi sebḥanu, i wakken Rebbi ad ten-iseqsi, u ad twaliḍ kan, ma ten-twaliḍ kan akkagi Ɛarafa refden akk ifassen-nsen, Ad s-tiniḍ aql-aneɣ di lmeḥcer. Atan di laxert, Ṛebbi iḥcer ddukli imdanen, atan as-ḍalaben i Ṛebbi sebḥanu i wakken ad sen-isemmeḥ di Ɛarafa. Ɣef wannect-agi afḍel dduɛa ay yilin dinna ma tiliḍ sufella n wedrar-agi umi neqqar Ɛarafa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad nkemmel kan akka yiwet yiwet, ma newweḍ-d rinat, acu n ttwab d lfeḍl i win ad d-iḥuǧǧ, axaṭer tikwal am akken lɛibad tettun lfeḍl-agi, ttwab-ines ameqqran n lḥiǧ, ttḥebbiren akkin d aɛetteb, yerna iṣurdiyen-agi ad nefk i widak ur ten-yestahlen ara, meɛna i ad d-yesmekti lfeḍl deg jdid-agi n ddin, akk ttwab izmer i umi iḥuǧǧ-d mliḥ, yewwi-d akk lmanasik akken igerrez lḥal, yerna ikemmel lḥiǧ-is, acu Sidi Ṛebbi subḥanahu s-yettheggi d ttwab. Tamezwarut a lḥaǧ, ma la nehḍer tura, nezwar-d awal, nenna-d belli acu yesselmad lḥeǧǧ-agi, acu yeɛni lḥikma-ines, nenna-d d ttaḍḥiya. Yiwen ad iḍeḥḥi, yeɛni ad yefk ayen ɣlayen. Ɣef ayɣer? I wakken Ṛebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ. C'est ça. I wakken ad s-isemmeḥ yakk ddunub i yexdem. I wakken ad s-isemmeḥ ayen ifelṭa. I wakken ssayi'at-ines ukli ad t-ifasi Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan ifra-tt-id deg yiwen n lḥadit d amecṭuḥ, yenna-d ma yella yiwen n lḥaǧ iruḥ s lemɛawna-agi, u yeǧǧa yakk amek i qqar-agi tura ayen yella yesɛa n cci, iruḥ ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu, iruḥ s lixlaṣ, iruḥ ikter ddeɛwat n lxir, iruḥ yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu, yexdem lmanasik-nni, ur yeɣliḍ ara dinna, yewwi-d nniya yelhan, yeqqar-d Ṛṛasul di lḥadit-nni: من حج هذا البيت, win ad iḥuǧǧen axxam n Ṛebbi sebḥanu, win ay iruḥen ar Lkeɛba lmucerrafa, win ad ibedden sufella n Ɛarafa-agi, win ad ixedmen Ṣṣafa u Lmerwa, win ad ixedmen akk wagi, فمن حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ad d-yuɣal s axxam-is amzun ass-nni llufan amecṭuḥ i d-izeddigen, amzun ulac ssayi'a i iketben fell-as. Ɣef wannect-agi yiwen ma iḍeḥḥa cwiya n cci-ines, Ṛebbi yefka-yas-d lǧennet, ifaṣa-yas akk ddunub-ines, ifaṣa-yas ssayi'at-ines. Ɣef wannect-agi lḥikma tamezwarut, ad t-ickem Ṛebbi ar lǧennet. Lḥikma tis snat, ad t-id-yerr amzun ur yexdim ara lxaṭa, amzun d agrud amecṭuḥ, yebda, yeɛni, lmalaykat n liman i bdan ad ketbent. Tis tlata, ma yella yettwaklal i wakken ad ikcem ar times, Ṛebbi ad d-ikkes rraqaba-ines si times. Ɣef wannect-agi i d-yusa deg yiwen n lḥadit, anna ulac lyawm, ulac ass, anda Ṛebbi yuktir, yeɛni, العتق من النار كيوم عرفة, si times, ad sen-yeɛfu, ad sen-yeɣfer ddunub-nsen, ula d cciṭan ass-nni yettḥezzan mliḥ, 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 ma iwali Ṛebbi sebḥanu, isemmeḥ yakk i txelqit, isemmeḥ akk ayen yexdem Ɛarafa. Yawm Ɛarafa, Ṛebbi yakk ugad yeɛni ikukalen, i wakken, yeɛni, yekteb i wakken ad kecmen ar times, Ṛebbi ad sen-isemmeḥ ass-nni, ad sen-id-ikkes ass n Ɛarafa. Axaṭer ass Ɛarafa d ass-nni asma d ass teqriben yekfa yiwen kra n lmanasik-ines, ibedd d tama, yeɛni deg udrar-agi, inselmen ukli merra kif kif-iten, ulac lferq gar-asen, irkulli, yeɛni ama d aberkan, ama d acebḥan, ama d lmes'ul, ama d linsan lɛadi, ama d amusnaw, ama ur yessin ara, ḍelben Ṛebbi sebḥanu i wakken ad sen-isemmeḥ di Ɛarafa. Ɣef wannect-agi tagi d tiɣri, ilaq i win ma iruḥ dinna ad ikter ddeɛwat aṭas, aṭas, axaṭer ddeɛwat dinna d amkan anda sebḥanu yettestaǧeb-d i lmumnin, yettwala-ten s tmuɣli n ṛṛeḥma, iqqar-asen acu tebɣam, u d'ailleurs yetthedder akked lmalayka Ṛebbi sebḥanu, iqqar-as acu akka i yebɣan lmumnin-agi? Acu d-usan ad xedmen dagi? Acu ǧǧan kulci? Asan usan-d i wakken ad sen-tɣefreḍ ddunub, i wakken ad sen-tsemḥeḍ, ya Ṛebb. Usan-d i wakken ad ten-tkecmeḍ ar lǧennet, i wakken ur ten-teskecmeḍ ar times. Ad s-ini atan: أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Aql-i ad ken-cehdeɣ a lmalaykat, aql-i semḥeɣ-asen irkulli ddunub. Aql-i ma yella yiwen ifelṭa semḥeɣ-as, ma yella yeɛni yexdem taxeṣṣart atan faṣaɣ-as-tt, seg wass-agi semḥeɣ-asen irkulli i widak-agi d-yusan. D wagi ukli d lfeḍl, d ayawi azal, win ma iruḥ ar umḍiq-agi, ar umekkan-agi, umi neqqar ad d-iḥuǧ lḥeǧ. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix, ddeqs, ddeqs. Ad naweḍ tura kan akka s lemɣawla, mačči d ayen ad nesɛu lweqt deg-s, ɣef larkan, tigejda n lḥiǧ, yerna d acu ilaq lḥaǧ ad ixdem, ماذا يحرم على الحاج, meɛna lmeḥḍurat n wayen izmer yiwen ad t-ixdem, yerna izmer, yella kra deg-sent, izmer ad sbeṭlen akk lḥiǧ-is akk. Ṣṣeḥ, بارك الله فيك a lḥaǧ. Tamezwarut, atan yella liḥram. Liḥram. Liḥram-agi yesɛa llebsa-ines u yesɛa nniya. D'abord, ilaq ad yili yesɛa nniya. Ma yella yesɛa nniya i wakken ad d-iḥuǧ, Ṛebbi ur yettqbal ara ay ɛamal ay yexdem lɛebd, ma yella ur yesɛi ara nniya. Axaṭer yella lḥadit waḍeḥ: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ilaq ad d-yawi d nniya, ad yawi liḥram-agi, ad iẓer belli kan lḥeǧǧ iruḥ, ur ilaq ad yessexṣer, ur ilaq ara kada. Wagi d amezwaru, mu qqaren lɛulama liḥram. Wis sin, ad iṣeffi leḥsab. Ilaq ad, naɛam, wagi d lumuṛ ilaq ad yexdem Ṛebbi uqbel ad iruḥ. Tlata, ma yella yeḍlem yiwen, ad iruḥ, yečča-yas lḥeqq-is, ad iruḥ ad s-yini semmeḥ-iyi, ad yerr taɣawsa i bab-is, ad yerr lamanat, ad yerr dduyun, yezmer ur d-yettuɣal ara, ilaq ad iṣeffi, naɛam, ama d twacult-is, tamecṭuḥt, tameqqraḥant, leɛmum, jeddi-s, xali-s, kada, lǧiran-ines, imeddukal-ines, wigad anda ixeddem, ad iṣeffi lḥala. Tis snat, ma yaweḍ ar dinna, rrukn l-asasi, ur ilaq ara yiwen, yeɛni, ad t-ifat, d Ɛarafa, ilaq ad yeqqim dinna alamma iṣubb yiṭij ula cwiya, i wakken ad yawi rrukn l-asasi, tagejdit tameqqrant n lḥeǧǧ, wa huwa ma yella ibedd sufella n wedrar-agi, umi neqqar Ǧabal Ṛṛeḥma neɣ Ǧabal Ɛarafa. Lamer wis tlata a lḥaǧ, rrukn l-asasi, ṭṭawaf l-ifaḍa, win akken ma d-ibdu ad d-idewwer i Lkaɛba lmucerrafa, uqbel ad ifat, uqbel ad ikfu lḥeǧǧ-ines, uqbel ad yuɣal, ilaq ad idewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, neqqar-as ṭṭawaf l-ifaḍa, i ixeddmen, yeɛni, deg wass n lɛid, yeɛni, wigad i d-yettḥuǧǧun, neɣ mbeɛd-ines. Lmuhim, ilaq ad idewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, wagi qqaren-as ṭṭawaf l-ifaḍa. Yella kadalika rrukn wis rebɛa, meɛruf kadalika, mu qqaren ssaɛy bayna Ṣṣafa wal-Marwa, yeɛni ma ttruḥun akken i sebɛa acwaṭ, ttruḥun ad d-uɣalen, wigad-agi, wagi d rrukn kadalika. Ad yebdu ssaɛy, ad ifak Lmarwa. Lmarwa, xaṭer sebɛa i yellan. Ma iruḥ tikkelt, ma yuɣal snat. Yiwet. Xaṭer llan tikwal la yiwen ad iḥseb iruḥ, yuɣal ad iḥseb yiwet. Non, ad iruḥ yiwet, ad yuɣal snat, tlata, ama wwḍen sebɛa. Ad yebdu Ṣṣafa, ad ifak Lmarwa. Wa, wagi d, yeɛni d rrukn yettmektay-aneɣ-d kadalika s Ummuna Haǧer, asmi i tettḥewwis ɣef mmi-s Ismaɛil bac ur yettmettat ara. Voilà, tettali tettṣubbu gar sin idurar, umi neqqar Ṣṣafa wal-Marwa, i wakken ad twali hal tara llan wigad i d-isan, i wakken ur yettmettat ara mmi-s, wwin-d ama d lmakla, ama d aman, armi asmi Ǧebril ɛalayhi ssalam yewwi-yas-d aman mu qqaren ma Zemzem, dinna, d tama anda akken i yella llufan-agi n Sidna Ismaɛil. Wigad-agi d larkan l-arbaɛa. Wigad-agi meɛrufin, ur ilaq ara yiwen ad ten-ifat. Umi neqqar idan liḥram, umi neqqar lwuquf bi Ɛarafa, umi neqqar ssaɛy bayn Ṣṣafa wal-Marwa, wa ṭṭawaf l-ifaḍa. Rebɛa-agi ilaq yiwen ad ten-ixdem, ur ilaq ara, yeɛni, am tẓallit. Llan larkan, ilaq ad tbeddeḍ, ilaq ad teɣreḍ lfatiḥa, ilaq ad tseǧdeḍ, d larkan wigad-agi ilaq ad ilin di lḥeǧǧ. Acu ur ilaq ara ad Aṭas n lumuṛ ur ilaqen ara a lḥaǧ, tamezwarut ukelli waḍḥa lɛulama, ilaq, yeɛni, ad inal tawacult-ines, amek i neẓra mi yekcem di lḥeǧǧ, lmuɛacara zzewǧiya-agi, ilaq ara ccehwa-agi, ilaq ad teǧǧ akkinna, xaṭer tkecmeḍ di lɛibada. Ad tettu ccehwa-agi. Ad tettu ccehwa-agi, axaṭer d lɛibada, ur ilaq ara ad yessexṣer lɛibada. Llan lumuṛ nniḍen imecṭaḥ, am rrwayeḥ-agi, ur ilaq ara ad ten-ixdem, axaṭer nenna-d, yesmektay-d amek i d-nenna laxert, ur ilaq ara ad yernu mu qqaren zzina, ur ilaq ara matalan ad ikkes, yeɛni cceɛr-ines ad yebdu ad iseṭṭel, ur ilaq ara ad ikkes matalan laḍafir-ines, icaren-ines matalan, ur ilaq ara ad iɣumm matalan udem-is, ula ma yella d tameṭṭut, ilaq ad d-iban wudem-is, ma telḥa, ma teqqim, ifassen-is, ilaq ad d-banen, ur ilaq ara yiwen ad iɣumm aqerruy-is alamma kan ɣef yiṭij, d aparapluie neɣ d lḥaǧa akka i yerra, d tamḍellat akkagi, ma yella lḥaǧa iṭurrun, akka, wa illa, ur ilaq ara ad iɣumm, ilaq ad yels lḥaǧa, yeɛni, ixaḍen, ilaq, axaṭer nenna-d d llebsa i d-ismektayen lekfen, laxert, ur ilaq ad yels, yeɛni, ur ilaq ad yels isebbaḍen, amek akkagi, ala icufaḍ akkagi, ixaḍen, wigad-agi d lumuṛ yakk, yeɛni, ur ilaq ara yiwen ad iruḥ, amek ad ikkes ccejra, neɣ ad ikkes lumuṛ-agi akk tani, yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ilaq ara, neɣ ad ineɣ ṭyur, ḍyur kada, iraqat, yeɛni, ddima. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella aṭas, yeɛni, n laḥadit deg wannect-agi, u i précisé, ur ilaq ad ten-ixdem lɛebd, ilaq yiwen ad yeltazem s lɛibada, amek i d-nenna, ad iketter ddeɛwat n lxir, ad yeǧǧ ayen akk yellan icudden ar ddunit, ad yerr belli iman-is yezmer ur d-ittuɣal ara, ad iẓer belli Rebbi ad s-isemmeḥ kulci, i wakken Rebbi ad iqbel lḥeǧǧ-ines. U ncallah, Rebbi amek i d-nebda awal, ad t-nextem, ur yettḥerrim ara lmumen i wakken ad d-iẓur amkan-agi, ncallah. Ncallah, ad k-id-isawem daqina. Ncallah. Madam mazal ur truḥeḍ ara, ncallah, ncallah, ur yettɛeṭṭil ara. Ncallah. Ad d-yaweḍ lmektub-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix Ɛebderreḥman. Nekkni, ncallah, ad nemlil yid-wen ddurt i d-iteddun, qbel ad nessali Tadwilt n wass-agi daymen s lmektay, l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i nnuba i d-itteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.